Udah ada di depan saya ya. Hidup dari muda ape tua begini susah selama-lamanya. Pindah ke Kebon Buaya susah, pindah ke Palembang merarat, pindah ke Pangkalan susah juga Bu Darsi. Aduh, ngikutin mertua ke Palembang gak kaya-kaya. Pulang merarat lagi ngikutin laki. Ya ilaha illallah. Begini amat jadi orang miskin ya. Udahnya miskin. Saya sama laki saya jadi dukun patah. Alhamdulillah laki saya bisa ngurut, saya juga bisa ngurut Bu Darsi. Ya jampe ular juga alhamdulillah udah bisa saya Po. Iya Po, ini dari mertua saya waktu dulu Po. Mungkin udah tahu mertua saya ya. Daripada saya ngoceh-ngoceh di luar nggak ada artinya, saya mau panggil laki saya dah. Abang. Iya. Atau keluar kenapa bang? Jangan di dalam melulu, pengen jampe Dulu gua lagi nyeduh kopi suruh si Uki. Itu ilmu abang udah penuh bang. Ada apa lu Tik? Ini jadi laki saya ini. Bang. Ini saya mau ngomong sama abang. No, kata mbok, kata dia no saudaranya katanya. Atau bukan, ini mah laki saya. Kemarin Bang Limun, sekarang jadinya Bang Sabar. Udah bercerai saya mau sama Bang Limun. Weh, ini mah begini, kapan lu inget yang lagi mau lebaran yang udah gua tinggal di Kampung Melayu. Iya Gua bang. mah naik motor, baru inget dari Gempol. Bini gua tinggal nyariin gua lu. Abang mah begitu sih. Katanya cinta sama Neng. Neng ditinggal naik motor, Neng atau gegeron abang. Aduh, bukan, Ali. Begitu gua nengok sampai di rumah bini gua kagak ada. Gua tinggal Kampung Melayu. Pak Darsi, saya kawin sama Bang Limun ya, yang Limun tukang urut. Saya pegel sama dia ngomel melulu lah, saya ceraiin, saya kera kawin lagi sama ini. Tumpel mulut. Si Limun Dia kata lewer kok, sekarang Dia kata bukan lewer. betok. Lah si Limun tinggal giginya doang kapan? Gede amat laki saya ngono. Atuh ya emang lu mah kalau ninggal dia atau dapat gua untung. Beruitnya ada. Beruitnya ada dia mah. Kalau ngomong mulutnya babusah, babusah. Mending babusah sama giginya copot semua. Bang gitu-gitu kan tadinya dia no bisa saya dari ilmu dari dia bisa nurunin ke saya, abang juga saya turunin. Atuh iya dasar gua dari lu Iya. mah dapatnya. Abang dari saya bisa jadi ngurut dukun patah bang. Siapa yang pelinder datang ke rumah saya. Cuman gua mah kalau di sono juga sama. Lagi di kampung gua Tanjung Burung. Iya bang. Minta-minta yang gigit ular. Aku udah gerbak sama tetangga. Abang mau jadi dukun mah jangan begitu bang. Doanya nggak boleh. Oh, bukan gua udah Haram lagi. bang haram. Keurungan kebanjiran udah jalan terus. Udah. Iya emang kebanjiran mulu. Kemarin juga sepaha saya. Udah ti daripada ngomong-ngomong begini mah dinginnya ada. Pantat gua udah pada basah. Bang daripada ngoceh-ngoceh Iya. kita geroin anak kita. Nguran Aku yuk. panggil lu. Ada di dalam. Ada. Anak cules Coba. melu bang. Coba lu panggil tuh. Ih pegel lah saya maunya anak satu-satunya. Tidur bangun pengennya makan. Mak, mak, neng pengen makan. Lu masak tuh enggak. Doi! Lu jangan main di gombangan sekarang banjir kelelep. Lagi-lagi lo tuh anak mainnya. Ida! Pulang jangan main di gombolan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ih. Abang jangan noel-noel neng. Nenek keblak. Abang mah suka nyelongcong, bercanda aja emang udah tua malu masih Ida, jangan. Udah, nenek keblak. Jangan bercanda bang, malu sama orang. Wah, ya, sial. Kata gua baba lu. Pakaiannya mah oke. Kayak penyanyi, oh ya ngomong maling gua. Dasar kita bobolan ngebebikinan di perahu mah lihat tuh laga udah bener. Aduh. Udah. Tuh Udah hormat sama belakangan. emak, sama bapak Tuh. hormat. Begitu jadi anak Aduh, mama. Waduh. Ini baru anak gua Jos. Nih, anak gua kepengen ini gua ini. Hmm? Duit. Bagi bang, bagi. Tenang, Neng. Gua bapak mah biar susah juga jangan lagi duit baba ada. Sendal, atau bapak kesama nggak pakai sendal tuh. Bang, kasih bang. Kemarin abang ada yang ngurut di sama abang kasih duit, tidak kasihan. Kapan bakal bayar utang? Iya bang. Bagi bang, bagi. Oh, nangis jangan nangis sayang. Aduh. Oh, jangan nangis dong. Malu, malu, malu. Gede. Ini. Jangan begitu. Atuh nangis ah. Kayak kebo mau dibelakiin. Atuh nangis jangan begitu. Atuh mah babal ini sih begitu. Nah lu. Apa yang ngajarin lu? Kamu tuh apa, Neng? Bagi, Bang, bagi, bagi. Rongoin. Atuh Ida, atuh itu bapak lu jangan dibukain Ida, orang punya duit. Bang, bang, kemarin adanya, bang, kemarin kan ada yang digigit ular, saya jampein kan bahaya duitnya abang yang nyimpen bang. Iya, Ida kemarin emak utang yayasan. Ini punya utang. Kan lu kemarin pengen dibeliin sepeda listrik, gua ngambil yayasan. Musim hujan, makanya kalau ada nah, banjir jangan rendam di sono. Orang nggak ada tuh. Nggak Malu ada. Udah kagak ada tetenya, Neng. Kagak ada. Kagak ada. Pentil gua kelihatan PA. Nah, kalau lu pengen punya duit, lu nyanyi dulu nah darurat binatang kali lu dilemparin. Entar kalau lu nyanyi dilemparin palura. Tuh, mau dilemparin, Neng. Aduh, suaranya gak mau. Nah, nyanyi ada pelura. Ini menyengnya gua mendem nih, anak ini menyengnya demen. Nyanyi dong, nyanyi ya. Tuh ada salon, sekarang banyak salon, lu belajar nyanyi. Nanti kalau andai kata lu bisa nyanyi, ntar lu gua pasupin ke DI. Tuh, diterka mau. Mau nyanyi ya? Ya nyanyi ya dong yuk. Ada Bapak Lurah yuk. Ntar setelah bang, ntar kalau udah nyanyi nyetel PCD, ntar saya mau, oh no bang, mau nyari dedaunan. Iya lu pergi. Iya bang ya. Nah, biar milih. Ayo. Coba Neng. Tidak, nyetel PCD ya Bapak Lurah. Udah belajar Iya, nyanyi. temenin sama Bapak. Berarti anak saya kolokan. Kalau kepengen. Masih kecil. Kecil-kecil udah punya pacar masih kecil. Nyanyi nak. Gak ada yang mau, Mak. Bang Gilang. Buat Bang Kana, buat tuan rumah, sekeluarga. Oh, tiada berguna di kau mengharapkan kasihku Bang Kana. Oh, biarlah ku cari jalanmu sendiri, Palura Winata, Palura Winata, Mau pada pulang kali dah. Bang Kana. Baiklah kau cari semua. Pak Lurah Minata udah naik mobil. Iya mak, kata Ida gak bu. Atau suara lu alhamdulillah bagus nong. Emang mak, Atau kan udah dipakai 3 malam mama ini mak. Iya. 3 malam. Iya. Bang. Buat lebaran. Nih bang sekarang begini. Emang kerjaan abang sama saya kan jadi dukun patah. Kan ini dedaunan di rumah udah nggak ada. Nanti kalau andai kata ada yang berobat masuk ke rumah kita, dedaunan udah habis. Pakai apa bang kita? Iya. Iya bener bang. Ya kalau begitu mah caranya lu nggak apa-apa dah berangkat sama Iya bang. Ya, Iya. kita bawa ya. Kalau aneh kata abang bertiga-tiga kita ke hutan, ntar kalau ada yang berobat, ada yang kepelinter, kan nggak ada orang bang ya. Sekarang abang di rumah aja ya. Udah. Iya, saya sama Ida mau ke hutan ya. Ida, kita nanya di dedaunan yuk. Kembang disiram. Ini kira-kira udah deket nih Kita hutannya. udah sampai di dalam hutan, tak Iya. ceritain. Sekarang kita cari binatang-binatang yang mungkin kita bisa tembak. Kalau ada binatang tembak aja. Nah. Iya, Den. Nah, itu suaranya juga Tuh. ada di perdalaman. Awas. Hati-hati, Den, takutnya binatang buas. Nah. Ayo kita ke Ayo, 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 ayo. Bagus, kalau lu udah tahu bagus. Bu, Kenapa, Pak? Sebelum pembicaraan panjang lebar gua sama lu. Gua mau tahu siapa nama lu, orang dari mana, niat dan tujuan lu mau apa masuk ke dalam bentengan tanpa izin gua. Oh, jadi Bapak bertanya kepada saya. Betul. Pak, kenalin si Ramdhani asli Serang Banten yang gak ada duanya tahu. Oh, Ramdhani anak Banten. Saya bersama anak majikan dari kota, pengen ke hutan. Iya. Majikan saya anaknya pengen berburu. Berburu apa tuh? Berburu binatang. Binatang. Yang penting tahu misalnya manjangan, tahu burung. Pokoknya segala sekenanya. Macam-macam yang penting hewan. Ramdhani. Kenapa, Pak? Apa kagak tahu di dalam bentengan ini dilarang menembak hewan yang lagi pada hidup di dalam hutan? Oh, saya nggak tahu. Sekarang begini, gua mau tanya sama lu. Kenapa? Sebelum umpamanya gua kasih binatang, kalau lu jalan sama anak majikan lu siapa? Ini anak majikan saya. Namanya siapa? Si Usup. Anak siapa? Anaknya Bang Kilap. Lah, ketawa itu dia. Tahu itu. Ini kebenaran laksana nangkep rancung kenanya banteng. Pokok kata lempengan ini, Ramdhani lu nggak usah lanjutin masalah pemburuan. Apa salahnya lu pulang ke rumah lu? Oh, saya suruh pulang lagi bersama anak majikan saya. Pak, sebelumnya saya pengen tanya sama Bapak. Kenapa? Ini Bapak bertiga siapa? Nama gua Boneng, udah nggak ada duanya, nggak geletak di dalam bentengan, lu tahu. Ada apa Bapak jagat saya punya perbuatan sama anak majikan saya? Gua setuju ataupun gua perlu sama anak majikan. Pak, si Usup anaknya si Kilap. Iya. Sedangkan si Kilap temen gua. Oh. Gua datang ke rumahnya, gua diungkit-ungkit sampai gua mau ditembak sama bapaknya. Sampai gua masuk ke dalam hutan ketemunya sama anaknya. Apa salahnya di sini anaknya? Oh. Ben. Kenapa ini? Temannya bapak. Kenapa ini? Gua belum berantem dia udah ngotot. No, anak kecil gak galak amat kayak jangkrik dapur. Ramdhani. Pak. Jadi bapak mau ngerjain bapaknya nggak kena, anaknya bapak mau kerjain. Betul. Pak, ini si Ramdhani centeng anak majikan. Nggak bakalan mundur selangkah pun, tahu? Kenapa? Daripada gua kagak dikasih uang sama bapaknya, lebih baik anak gua. Thank you. Lu jangan main jepretan lu, ntar kelupaan lagi mata gua bengkak lagi. Ramdhani. Kenapa? Ini laksana jalan. Udah dekat ke depan, jauh ke belakang. Pak, mendingan Bapak bertiga mundur. Kenapa? Pergi dari sini. Boleh gua mundur. Yang penting anak majikan lu serahin di dampal tangan gua, menjadi jaminan gua sandra anak majikan lu. Gua minta uang sama si Sila. Pak, nih si Ramdhani. Ini hari bakal bela mati sama anak majikan, tau? Apalagi gua. Malu gua dihadirin sama sahabat gua. Kalau kagak bisa munggal batang. Mendingan pergi, Pak. Mundur tinggalin anak majikan saya. Ya. Nggak bakal. Lu bukannya ngedesel ada di sini. Air masih banjir udah manjak aja nih. Melang aja tuh. Carian. Bilang, Dut, kapiran kalau kagak pergi, budek kuping lu. Enggak, emang dia mah sewot dari dari bulan-bulan yang kemarin. Udah kalau orang udah nurut jangan diungkit-ungkit. Ntar ngambek ke sono kagak, ke sini kagak dia. Sob. Bang, abang maksud dan tujuannya pegat saya punya apa urusan ada apa? Ini begini, Sob. Iya. Kalau betul lu anak Bang Kilap, betul. Lu belum tahu Bang Kilap itu siapa? Oh, saya tidak tahu. Bang Kilap itu pimpinan gua. Karena uang hasil rampokan. Iya. Dibawa sama orang tua lu. Gua suruh balik ke dalam bentengan gak mau. Iya. Gua minta uang kagak dikasih. Terus? Sampai gua dicabutin senjata api sama orang tua lu. Bang, kenapa? Masalah dahulu itu adalah urusan abang bersama bapak saya. Betul. Orang lain dari unggal pelosok manapun yang namanya orang tua saya si Kilap pasti orang pada takut, Bang. Yang lain takut. Kalau memang sekiranya abang dendam kepada orang tua saya, ya apa salahnya? Abang udah aja pergi, mau ngapain abang pegat saya? Boleh gua pergi, yang penting batang leher lu gua punggung. Bang, Yusuf Suherman saya punya nama Bapak Kilap anak nih dari anaknya Bapak Kilap. Iya. Apalagi gua yang disebut melakal maut penyabut nyawa kalau sampai hari ini kagak bisa nyokotin kepala anak muda yang namanya Yusuf. Iya. Gue mah sebetulnya kalau sama yang lain mah gue berantem kagak takut. Kalau sama dia nih gue takut bener. Oh no, dia udah ngadu tak belum? Oh no, dia. Lawan. Soalnya dia mau mukulnya lepasannya beneran ya. Dia mah. Lawan lu mau lawan si Boneng apa lawan yang jelek lo? Yang mana? Oh lu udah ngap-ngapan. Nah, anak kecil-kecil kayak cungkring-cungkring ya anak. Lawan nih. Woi, dulu. Ada, mati. Lu main gebok-gebok aja lu mah yang bener lawannya. Ntar orang kepelindir beneran lu. Ya orang main puter aja. Udah besok lu jadi mandor. Lawan lu kayak gua begini. Tuh. Atau dia mau mukul gak permisi lagi sih, dilepas saja. Tong. Berani lo sama gua? Waduh kecil. Ada bendot. Ada kan yang kecil mah lo. Gua tinggi-tinggi begini kecil. Saya lawan tukang desel mah ilah. Buset. Jangan lihat tukang deselnya. Apa ini urusan ini gua mah bingung emang lu ngedesel di mana ini? Tuh di pinggir jalan tikungan malah mobil alat nyasar. Sama semalaman. Udah. Kuntet ini. Saya. Iya. Jangan liatin gua ya lu. Ini lu mau nantang gua lu. Nih boleh. Di panggung kita berantem gua Bang. Sedot lu pakai desel. Perut saya 10 jahitan. Gua kagak nanya. Bukan. Apa? Putus buntu. Ya. Emang lu? Lu berani sama gua? Boleh. Mau di mana maunya? Mau di mana kita ikutin terus. Ayo. Jalan. Didudusin muncrat ke mulut gua ada. Wah, emangnya Hati gua mah baru ini yang berantem yang lain, semprot yang nggak lain. bisa napas torek. Udah. Wow. Pokok kata lempengan ini walaupun kecil kita hormatin dia. Apa kata dia? Jadi begini bang, Kenapa lu? kalau saya nyembur dia kesian. Udah main di air melulu semalaman. Yang ini. Kedesel semalaman. Eh, Tong. Ini sebetulnya nih anak nih, pengennya mah berantem sama gua nih. Jangan nyebut-nyebut desel melulu, malu. Jelek jahat teman kita. Awas, Wok, dia mah mukulnya beneran. Lu bego amat lu nyatronin lagi. Aduh, dia mah karena kalau mukul nggak permisi lagi dia mah. Begini aja langsung, kali kita mukul. Begini dulu. Gimana kayak pancet langsung aja diri. Emang akhirnya dia mah harian itu no yang digempol tarik gua dengdak mah. Atau gua baru ngadu begini dipukul ginian gua. Untung aja gua kesiniin baru gua potong. Sob, mari lu. Udah no. Apa namanya garing mah jangan diajak ngadu lah. Gua ngeri kepukul dia. Udah, abang lebih baik pulang. Jangan ganggu saya punya perjalanan. Oh, gua disuruh pulang. Pulang bang. Lu gua nggak kasih ganggu perjalanan lu. Betul. Kalau lu kagak ngasih ganggu Bang, Yusuf Suherman saya punya nama. Enggak dua, enggak tiga nih anak si kilap. Betul-betul enggak. Tidak bisa. Nih, dedaonan kita belum dapet. Waduh. Ini majikan Guru kita baba. Ini kenapa ini dia? dipatahin tangannya. Ini ada orang rame-rame. Ya Allah ya Rasulullah. Kenapa ini bang? Ya Allah ya Rasulullah Ida. Sakit. Dek. Tolong. Kenapa dek? Saya mau Ya Allah ya Rasulullah. Ini tangannya apa patah begini? Tangannya pada patah sama kakinya. Ya Allah. Sakit, Ida. Mas. Aduh, sakit, Mas. Dek, muji dek, muji. Ma, ajak pulang aja, Ma. Aduh Ida, sekarang begini ya. Iya, Mak. Dek, Iya, Mak. ini majikan adek. Iya. Apa salahnya kalau andai kata saya bawa ke rumah tangga saya? Oh, iya, boleh. Ini tangannya patah Iya, ini, Dek. boleh, boleh. Ya Allah ya Rasulullah, ini Boleh, penyenteng. Bapak saya Penyenteng bisa saya bawa ke rumah saya ya. Dah, Iya, iya, Ida, ayo, ayo. yuk, tolong yuk. Ayo, ayo. Kita obatin Ida, kasihan Dek, istighfar Dek. Ya Allah, ayo Ida. Ayo. Udah, Dek, Dek. Hapus air matamu, kasih hati yang bersedih. Janganlah menangis lagi, kasih. Aku segera kembali. Sabar, Bang ya. Iya, sabar, Bang. Tahan sakitnya ya, Bang. Waduh, Dulu kasih tahu bapak saya dulu. Ayo duduk, duduk. Pak. Ini Pak Ya, ada yang sakit, Pak. Pi. Masya Allah. Ya, ya Den. Gila kolokan. Sakitnya kolokan nih. Ih, belum nggak disentuh. Sakitnya yang mana? Oh, aduh. Yang mana, Bang? Yang mana? Yang Wuh. Gila nama perempuan jangan, mah. Jangan. Waduh, orang lagi penyakitan begini. Sebodoh amat. dijorokin. Gila nama perempuan jinak. Gila sama perempuan mah kagak ngapa-ngapa. Kasihan, jangan diapa-apain. Waduh, ini Yang mana yang sakit Den? Kaki Den. Aduh, aduh. Aduh, istighfar Dek. Biarin. Ya biar ke blinder. Bodoh los lah. Bangun, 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 tong, bangun, tong. Masuk lo nih anak ini. Apa-apaan? Biar Ida yang ngobatin aja, Pak. Ini neng, kalau neng banyak ngobatin. Iya, dipegang bapak aduh, pegang emak aduh. Apa juga Dipegang bingung. mamang juga aduh. Dipegang saya nan diem aja. Ya, sakitnya milih Bang, nih. Ini bang. mah aneh penyakit ya. Ida obatin yuk. Ya, nggak apa-apa. Kita ke dalam, Bang, yuk. Ida, Ya. emang lu kan gua udah nurut nih, gua udah turunin ilmu gua. Apa Ya, Mbak. salahnya lu yang ngobatin dong ya? Iya. Ya gua capek, gua istirahat dulu, gua mau ngopi sama baba lu. Ih, mama baba mah di luar aja. Lu di dalam. Saya dalam ayo, Bang. Aduh, aduh, sana lah, Bapak, gua mau bingung penyakit ih. Sakitnya milih sama perempuan. Kalau dipegang sama anak kita mah baik, kalau dipegang sama gua mah Pak, Saya mau ngomong. Iya, iya. Ini mungkin ini Saya centeng. Pegawainya ya? Pengamalnya. Ini begini, Bu, Pak. Iya, pecenteng. Iya. Ini pembantu. Bujang. Bang, Bang Usup, Iya. buka celananya, Iya. Bang. Buka-buka Bang, masa nggak celana? Iya, di sini. Aku pengen buka celana, Neng. Bagaimana majikan kita? Ah, itu mah bukannya mijit itu mah. Sekarang ya pecenteng. Iya. Apa salahnya kan ini anak majikan pecenteng ada musibah dari rumah tangga saya. Apa salahnya? Kasih tahu kepada orang Ini tuanya ya. begini, Bu. Iya. Sebelumnya saya terima kasih sama ibu sama Ah, bapak. iya Udah benar. mau ngerawatin anak majikan Benar. saya. Berhubung masih ada orang tuanya, Iya. saya mau laporan dulu. Ya ke tolong orang kasih tuanya. tahu. Iya. Cariin ini anak muda ini, Usip namanya saya yang ngitin ya. Ya nitip ya. Iya, benar. Ya. Ini pulang, pembantunya laporan ya? sama bapak, Iya, sama bapak. Biar saya di sini. Lu temenin ya. Iya, saya nemenin juragan kita. Iya, tuh majikan, Iya, anak majikan. Saya temenin. Jangan sampai tidur berdua nyampur. Iya. Oh, tuh orang ngomong. Udah Pak Centeng kalau mau pulang-pulang. Ya. Bu, saya izin ya, Pak. Iya. Hati-hati pecenteng ya. Ongkos ada kan ongkos? Ongkos. Ongkos ya. Oh, lu ada? Ada. Lu. Mak ada, Mak. Iya, minta-minta juga. Orang kemarin saya mah cairan kagak jadi. Enggak cair enggak? KTP-nya lain. Lain KTP-nya. Mana si Limun ini bangsa. Iya. Pakai KTP si Mo. Udah, Mak, ya, Pak. Iya. Izin ya. Iya, pecenteng. Pentil, pelek lu jaga ya. Ya, siap Bang Centeng. Kum. Lam. Lam. Bang. Ini anak ngobatin kayaknya apa buka-buka celana ini saya. Aduh, pugu, Mak, bagaimana itu obatnya manjur enggak? Ya alhamdulillah. Saya mah namanya dukun laki bini. Itu bukan sampai buka. Nih. Udah pada makan belum? Belum, Mak. No saya ada dapur, no makan ya. Makan dapur ya. Makan dapur. Makan dapur. Nasinya nggak ada, dapurnya aja makan. Dapur doang makan. Ini makan ada batu sepotongnya. Nenek-nenek goblok. Makan batu sepotong mau pada nasi kita. Makan dulu ya, Mbak. Capek ya. Bang. Nih, kayaknya Ada apa sih? ini si Usup anak juragan kalau dipegang sama kita mah sakit sama si Ida kenapa Iya, diem gua ya? juga bingung banyak pasien begini. Iya. Suruh gua pegang kan enak menurut ini mah. Iya. Menjerit. Bang, ayo Bang. Lu lihat. Saya lihat dulu Bang yuk. Layang, layang, ya sayang, terbang melayang. Nono jatuh di kongsi ya sayang, Jatuh di kongsi ya tuan, bergambar royang. Siapa bilang Bang Lanai tidak disayang? Oh Darsi, siang dan malam ya sayang, siang dan malam ya nona, terbayang-bayang. Ini berapa ini harus bilang nih sama orang tuanya. Assalamualaikum. Pak. Saya Pak. Kemarin udah bayar. Ih, kata dia mah tukang kredit kali. Kata dia mah kita petugas MBK. Siapa emang? Saya Pak. Iya saya siapa? Si Ramdhani, keamanan Bapak. Oh, lu ngeganggu gua lagi nonton bola. Di nonton bola. Ada kan nonton bola, Pak? Datang. Gua keliwat sampai nonton. Pak, Lu. Anak gua mana? ini begini, Pak. Anak gua si Senga. Siapa namanya? Si Usup. Si Senga mah anak siapa tahu. Beda sama lain Bapak. Ini begini, Pak. Iya. Kan saya disuruh Bapak Iya. ngiring anak Bapak si Usup. Iya bener. Berburu. Di tengah perjalanan di hutan, Oh. saya sama si Usup dijegat sama 3 orang, Pak. Oh, dicegat sama 3 orang. Udah gua belajarin. Si Usup. Iya, ilmu dalam sama ilmu luar dia mah ya. Itu jimatnya jatuh di laut, laut kering. Oh, jatuh di laut, laut kering. Apalagi kalau jatuh di bakul nasi mah. Kalau di bakul nasi, habis dah. Iya, Kalau ada malah lautnya amer mah itu. apalagi. Ini begini, Pak. Iya. Saya dicegat sama 3 orang. Itu 3 orang katanya ngaku kenal sama Bapak. Kenal sama gua? Iya. Oh, banyak tipu muslihat. Ya. Kalau nggak salah yang satu namanya si Boneng apa siapa? Boneng? Iya. Oh, iya. Orangnya serem-serem. Ini Loh. begini, Pak. Terus berhubung itu orang bertiga mau niat jahat sama saya sama si Usup. Berantem sama orang bertiga. Berantem? Lu gua bayar. Iya. Setiap bulan gua kasih cepret, cepret. Apa bayar telat mulu? Apa? Lu ngaku anak jujur, anak jujur, anak orang dibebiniin sama lu. Ih, atau ke situ sih itu dibuka. Saya berantem, Pak, sama orang bertiga. Lu yang bener apa ngomong? Satu, Jujur, jujur anak orang dibebiniin sama. Kartu dibuka-buka melulu. Jadi. Saya berantem tapi saya nggak kebadanan, Pak. Sama dia. Sama dia orang bertiga. Oh. Saya lompat. Anak gua mana? Saya lihat dari kejauhan si Usup berantem. Berantem. Iya, sama orang Ah, bertiga. jagoan anak gua mah. Cuman sayang si Usup kalah, Pak. Kenapa dia? Si Usup tangannya dipatah-patahin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya. Jadi anak gua Iya. dipatah-patahin. Mana gua mau kawinin itu anak. Oh, sama perempuan. Iya, sama teman gua sama-sama sedager minyak. Jadi sekarang di mana? Ini saya bawa ke tukang urut, ke dukun patah. Oh, tukang urutnya cakep-cakep jelek. Tukang urutnya mah yang ngatu mukanya jelek, yang ngatu lagi nggak tahu dah. Kalau dia kagak baik itu tukang urut, gua bakar rumahnya. Buset. Gua jagoan. Main bakar ah. Ayo mana? Di mana? Di mana? Ayo saya anterin, Pak. Ayo. Sampai kini panjang jodoh. Berdua lewat di tengah di lorong, sayur asem Aduh. Ini ada anak muda berobat. Udah lama bener ya? Hah? Iya bang. Iya bang, dikata curiga kagak, dikata kagak curiga juga. Kan si Ida kan anak perawan bang. Masa diobatin sama saya sakit sama si Ida mah? Belah mana rumahnya, belah mana? Bang. Lu orang dibawa ke dokter ke rumah sakit. Ona usah ada insana. Bang, itu ada rame-rame di luar ada siapa ya? Ada orang Tanjung Burung itu. Abang sih nyuruhin saya ngambil yayasan. Assalamualaikum, gua udah gak sabar. Petugas kali bang, saya mau Gua takut anak gua. Salam. Petenteng balik lagi. Aduh, alhamdulillah balik lagi sini. Menempok anak majikan petenteng. Iya, saya kemarin habis laporan sama orang tuanya si Usup. Bener. Ini saya bawa orang tuanya. Oh. Orang Bawa. Ada. Suruh kemasukan. Ih, katanya mau kesurupan kali. Mana dia? Ini, Pak. Mana si Usup, mana? Mana Sup? Pulang Sup. Pulang. Jangan di rumah begini lo. Lu di rumah makan keju, di sini makan genjer lo. Aduh, bingkai saya pada wolong. Pulang, Sup. Anak saya ada di sini. Sabar dulu, Pak. Sabar. Anak saya ada di sini. Sabar, istighfar. Kata si keamanan, anak saya si Senga di sini. Si Sena. Hah? Anak juragan namanya siapa? Namanya gue lupa anak. Usup. Usup, anak Iya. Usup. Berisik aja ada apa sih, Mak? Usup. Kosful. Mari. Ini anak lu kenapa? Tadi mah mendingan mati sekalian. Aduh, Pak. Sup. Iya, Pak. Ini bikin parah nih, kaki gue matiin ya. Kenapa bukan diobatin malah anak saya? Pak, jangan Pak, ini bapak saya. Ya ada. Aki-aki sialan, aki-aki rem dadah. Bapak salah bomennya. Wah, Hah? nih dia ininya sakit nih, ininya sakit. Oh, ke blender. Iya nih emang kakinya ini dia sakit. Oh, gila dipegang apa ya sakit. Lu ke blender, Tom? Iya. Ini Wah siapa namanya? Siapa namanya si Mara? Bukan. Juragan darah atas juragan. Ya. Oh. Ini Ini yang nolong Anak saya sabab musabab nyampe kemari ada apa? Yang nemuin anak saya siapa? Saya. Kenapa dibawa ke semari? Soalnya ini anak tuan ini tangannya pada patah. Pada patah. Saya obat. Dipatahin sama lo. Sabar. Enggak. Sabar. Wak, sabar, Wak. Wak punya penyakit bengek, sabar, Wak. Nenek-nenek kau dulu. Atuh bukan, ini mah sama-sama udah. Ini mah kali ketemu sendiri. Kalau lo emang dukun ngaku dukun. Dukun. Alah, aduh. Lu dukun. Dukun. Dukun apa? Dukun apa coba? Oh, dia dukun urut toh. Baru sadar kalau lu dukun urut. Nah, nama lu siapa? Lo. Oh, kata gua udah 40 lu. Hitam coba aja, Jos. Begini Bar, lu kan temen gua. Iya dari kecil kita kapan? Anak gua obatin sampai baik. Tenang aja ini mah. Obatin sampai baik. Kalau nggak baik gua bakar di rumah. Jangan Pak, rumah saya ini doang Pak hatu-hatunya. Ini anaknya nih. Saya Awas anak gua dipegang-pegang gua matiin lu. kagak Pak, nggak megang-megang. Anak gua satu-satunya anak gua. Lu baikin anak gua. Nih kalau baik rumah gua ganti. Iya, ya gua ganti. Rumah lu gua bangun. Bukan batu sepotong dikacain. Ya kayak jangkrik Kata tuh. dia mah jangkrik. Lu urus ya. Nanti berapa biayanya gua bayar. Ya. Anak gua satu-satunya. Kalau andai kata dia kenapa-napa, coba siapa yang bisa menjadi bertanggung jawab? Iya, udah kalau gitu kalau memang lu mau urusin, Nah, tuh rogo tuh. Oh, pecun, cap gome, pasar malam, penghabisan. Kantongin Mbak. Baru ada juga begini nih. Goceng jangan cepe boleh, goceng jangan cepe boleh, jangan begitu caranya. Lah iya gua mau begitu. Bangsa dukun aja. Goceng jangan cepat boleh, goceng Laga jangan. orang mulu di dukun ini rencana. Dukun pemadatan anak. Lah, bukan. Iya. Usup, bawa pulang. Lu sampai sembuh di sini. Apabila sakit lu nambah, lu nge-WA. Apa majikan? Oh, Ada juga begini, bukan yang WA. ya bisa. Lu minjem HP Teten Cekia. Begitu. Udah kendor. Lima orang. Udah gua pulang. Cium tangan. Apanya lu? Cium tangan lu. Pak, ini bapak saya. Ya, tapi gua orang kaya. Di mentang-mentang orang kaya ini. Gua orang kaya lu orang susah cium tangan. Dukun juga kalau ngegoro-goroin orang dulu. Iya benar. Ini maksa, dia tangannya dicium maksa. Tong. Sup, bapak pulang ya Tong. Lu di sini. Ya. Bye-bye anak juragan. Kalau ada apa-apa ntar ya pengen jajan apa lu jajanin. Lam, baik. Murali lu. Hidung bapak Gua jongkor. mau ngawal bapak. Kalau bapak sama emak masih tanggung jawab, mah tenang. Baik. Waras. Ini obatinnya sekarang, Mak. Sekarang begini, Ida. Emang Mak udah lelah, Mak mau nyari daun lagi. Apa salahnya lu yang ngobatin Usup? Tadi gak mau obatin, celananya suruh buka kagak mau. Lu pakai buka celana. Lah, susah Mak ngeborainnya. Lu mau ngobatin buka celana, udahnya celana bapak mau kedodoran. Sana ngobatinnya, gua mau nyari. Atuh susah mopol ya, Bapak. Ida. Udah gua mau nyari dedaunan lagi nanti kurang kalau gua. Iya benar, Mak. Sama saya kan mau nyari kencur, Mak, di belakang. Iya, Ya, bantuin. saya nyari kencur dulu Iya. ya, Neng, ya. Iya, Den, saya tinggal dulu ya. iya. Ya, Pak. Ya, Pak. Iya. Bang. Kangkung di pinggir sawah, lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kangkung di tengah sawah. Nasib memang beruntung, punya pacar diambil orang. Nasib terima untung, punya pacar diambil orang. Lenggang, lenggang kangkung, kangkung dari hati. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kangkung di Gunung Jati. Ida. Iya bang. Ini abang udah nggak tahan. Sakit bang ya? Iya. Emang kalau sakit bagaimana bang? Mules bang? Ini sakit, nyut, nyut, Ida. Duh kata saya kebuka celananya bang. Iya, ini abang buka nih yang belah sini sakit. Iya, Ida. kalau pengen baik nurut sama saya. Buka, udah buka celananya. Iya, ini abang buka. Ih lama, udah saya bukain dah. Iya. Ya, saya bukain dah. Iya belah situ Ida. Yang ini, yang ini. Iya. Ini apa lembek-lembek bang? Iya itu yang belah sakitnya. Ih lembek bang ya. Iya makanya Ida pegang biar Ini keras. demen saya bang ini yang lembek-lembek. Buka bang. Iya. Bajunya buka bajunya. Iya ini abang buka Ida buru. Abang udah gak tahan ini. Bang saya buka sempak bang ya. Iya. Mak. Kau dengerin apa? Dengerin anak juragan, juragan anaknya. Udah kita masuk. Bang, bang, jangan dibalik bang, di tanah bang. Di tanah. Iya. Iya, sarapin ya. Jangan dibalik lah di tanah lah, enakin bang di tanah mah bang. Iya pakai sarapan. Aduh, aduh. Aduh dengkulu laelo, boro-boro bini dua, Bang Semiun pulang kerja, badan lesu keliwat capek, habis bulan tambah habis duit, buat bayar barang kredit, pelan-pelan jalan melamun, makan lupa iris ketimun, kantong kosong di amplop lihir, begitu nasib. Boleh dibilang bahaya itu. Namanya musibah. Namanya musibah. Nggak ada yang tahu. Tapi gua kan itu anak gua mau kawinin. Oh iya iya iya. Iya, sama temen gua sama-sama dagang limbah. Oh temen pekerjaan. Iya, sekarang mah jadi tukang las dia. Tukang las. Iya apa aja dilas sih kemarin. Iya, galapus step motor dilas. Segala panggung dilas. Begini. Iya iya majikan. Karena gua mau melamar anak dia tanpa sepengetahuan anak gua. Oh iya iya iya. Bagaimana lu anterin gua ngelamar? Ayo saya anterin juragan. Ya nanti di sono gua nggak tahu anaknya. Katanya dia lulusan. Lulusan SMA. Iya, mau kuliah ke Arab. Oh ke Arab. Ya anaknya. Jauh amat juragan. Nggak tahu ya orang kaya. Kita berangkat ngelamar. Ayo. Istilahnya megang mandor keamanan. Gua mandor keamanan. Sangka mandor bangunan lu. Duduk sebagai keamanan dibilang enteng-enteng berat. Entengnya bila mana setiap bulan dapat gaji dari juragan. Beratnya bila mana malam hari ada tamu yang tak diundang, ini bagiannya sebagai mandor keamanan. Bingung, malam ini punya juragan duda. Ya, nggak punya laki, nggak punya bini. 20 tahun tuh juragan gua. Juragan Raisan, punya tambak emas. Ya, sebelum tengok majikan mokir pendapat salah gua. Sayang disayang, lo juada ke Surabaya, laju laju berau laju, sayang disayang, laju ada ke Surabaya. Lupa kain po ida kudungan baju saya, lupa kain kudungan baju, jangan lupa kepada saya. Jali jali bangla ini lagunya, jali jali ini lagunya, siapa tak beli siapa dapatnya. Cukup, rasanya tidak kurang suatu apa. Ah, ini hari nggak usah lama-lama di rumah tangga, tengok majikannya. Ah, wah, baru gue nengok. Mal, sampai ke kampungannya ini.